Na Beeld en Geluid, na Hilversum, Hulanda, nos a haya un presentacion di tur locual cu ta wordo haci riba e tereno pa por haya conserva locual cu ta imagen, pero tambe zonido. Esaki ta importante ya cu conoce diferente forma pa archiva, pa conserva locual cu ta historia di un pais y den esaki na Hulanda tin Beeld en Geluid cu ta specialisa su mes pa conserva locual ta historia den zonido pero tambe e imagennan. Tur locual cu tin riba e tereno di media ta locual cu akinan ta wordo archiva y conserva. Despues di e presentacion nos a haya un recorido den tur locual cu ta e edificio akinan di Beeld en Geluid cu ta unu masha peculiar ya cu pafo y paden ta ilustra e imagennan di esnan cu sea ta importante den e mundo di media, pero tambe acontecimentonan tambe ta wordo desplega den e colornan di cual cu pafo e edificio ta ilustra. Paden, sinembargo, tin un exposicion grandi na unda cu por haya un bista ariba media y kico tur e ta significa den nos bida diario. Banda di esaki tambe tin e parti di gaming cual ta un di e areanan cu tambe ta wordo archiva pa posterioridad. Y mas cu claro, nos por a bishita tambe una cu fisicamente ta wordo warda e tapenan, ta, pero tambe artefactonan cu tin di haber cu media. Mester bisa nos ta agradeci e team di maneho di Beeld en Geluid cu a ricibi nos na un forma masha amabel, a brinda nos informacion hopi importante pasobra na Aruba tambe nos ta traha pa asina nos por yega na un edificio adecua pa locual cu ta Archivo Nacional pa asina e ora einan pronto nos tambe por exhibi informacion, no solamente documentacion, pero tambe pa media y tambe pa zonido. Y mas cu claro esaki den colaboracion cu locual cu ta coleccion punto awe, na unda cu nos tin tur informacion di locual cu ta e historia di nos pais den un forma digital. Pues e invitacion ta pa bishita coleccion punto awe, na unda cu nos tin nos historia documenta den nos dushi papiamento haci accesibel digitalmente pa henter mundo.